Hidaki nisaduda pathodi kaplibado mathanta sugyan tazaje. Yarise amta hogalo. Ipal ne phone tawraise. Paikhalo amta. Miss call se yami. Makhoina ibu luhongba sida hai. Aigi thamoigi apambadi kanana su khangbide. Aduga mafamse aina yajana lawba phiripni hainasu mana khali. Yarise mina uradi phajade. Ai palda call tawge pakhatnabana loiramani call di paiba ngamgadro na. Mapana phone do pairai. Hello ibungo. Baba tai. Nangbo ngasai thabaki mi mayam ama unaba laktuna lairine. Thebagi phone su paikhate. Au baba. Theba lairade amta paihalo. Mapana phone do theba da pi. Hello tamo. Theba. Ai ngasidi halaroi. Nangna thokpa silo. Tamo Kolkata gi investor do laktuna lairi. Kuina ngai manbai saudana chatlani haire. Chathan khiba yaroi. Nangna upay ama tawraga lehalam. Ai hayeng first morning da yorakani. Hoi tamo. Machagi matau sida mama ibeni sauning mana prok chai. Ngang duna chakhum da changkre. Pura mang daure masigi angang se. Chahi kaya ama sumangure pharabra khanbani. Hanadai amuka hene henjeli. Hidak su soidana thaklamgani. Icha sida kari toksinbirabano khangde. Kaishu laitaba nupidugi soidana oiramgani. Khangni. Yumda handa halakisano. Pathawna kuina hoi mai haidana laikhibaduda sinthasu mathanta karino khanganu yadre. Wakhalda mawal chingnaba asum phawraktuna message su thari. Call su anirak ahumlak tawri. Paikhatlaktre. Pathawgi matau si khangzadaba. Mama mapanadi machagi luhongbagi thorang tawba hawkre. Luhongbagi matam lepna dringai bor kainya animaki kuthi puduna panjigi manakta afafatta tanaruba mama na pami. Wafam si mama na pathawgi mama dadi hawdokli adubu makhoi anigi oiba wari di sanadri. Pathawdi wari se masasu tadri aduna sinthasu tamnaba call tawbani paimalaktabaduda mathasari. Luhonglani hairibado wakhaldi nongmagi iyang bahenjili. Adubu kanada su haidokta tumin pathawgi matau yengduna lairi. Wakhal susum mawal khalakpada kadomdagi wakhal no khangde. Khulda chatluba numitta laija thengarakibado khangning ningsinglei. Ngaihak phaminaduna kanano karino ming hangnaduna wari watai tawminakhibasu natte. Adubu numittuda laijana pukning nungsiba mawongda marol lonba manba mityengna yenglakhibado hek ubada nungsiba phawkhibani. Kadomdagi ningsinglaklibano khanduna makokto haifet amuk hai. Wakhaldo kauthoknaba haiduna. Ningthawgi mana faklangda thetli haibaduni. Ibenida macha pathawgi khongthanggi wari tambiraknaba khuldami marang kairi. Tare Bachana migi thongalda ahing khuding yarekpa. Hidak thakchilaga. Laikai laija thiba lakpa. Wari du tabada ibeni di pokchawbi kari. Sumang machi da lay ising chai duna layba lukhoygi manakta prap changsili. Moy baba. Aine mathayam saiko. Nacha singaw dana chatkadori bra kainom tawri. Kaidori mama. Ho nahan nachana khulda layringaida Moy baba na call tawbada supai paikhalakta numito. Aduda thebadagi call tawbada malang na paikhalaidana. Madi numito hero sariba jatnidana. Adubu kari tawramino haiba. O hidak thakchilaga nupidugi yumda chatlini haidana chatpada malang na chingduna pukhi hairine. Is hari. Onthokpa angang dako. Aduda sinate. Khulda lehawbado aikhodi thabaki lehawba maluri. Aduga madi ahing khuding migi thongalda lai hairine. Hey, mayamna pangtam silapo iramgani. Moy baba, asengmane hairibasi. Aine hekta migi mawa panglaw bagi wanate. Ningthijana wari saraga bhapta hal. Aingonda khakta inthokpirise kaigino moy baba na. Aina haiba wadi tadene mase.
inthokpagi wa natene. Asigumba warisidi mamaga hana tanabani. Aine hek hairuradi ikoi-koidana amata haira aroine. Ai matha yam saiko. Thabak chatini haidana chatkridusu chaksu chaw haiba yaba natte. Thebana tambada office tasu thawaina chaw haiba yade hai. Mama ibeni mangol dhari mapalduda famduna unglagale. Wakhalsu mayam ama khalli machagidama. Sakhigi hakchangi phibamdi nongmagi asum sonthare. Macha mamausu phana yamna kaurabasu thawaina lakbiba natte. Maram asinasu mamagi hakchang sokchinbagi achauba maram amani. Mamagi hakchangdo wakhalga mari leinapu oibana yari makai. Mamana wakhal wagadaba waridi laija mamabu tahandre. Mamagi matauda upai leitraduna wakhal nungaina bahaiduna maraktasu macha boinauna asumna hairei. Mamauna asi tamlai haiduna nungaiba wari semjin sajinduna mamabu tambasu yawi. Asumna mamagi wakhalbu ingthana leihanaba hotnajai. Mayamsi laijagi kokthakta pumnamak thangatpu oibana masagibu khangadra mamagibu khangadra imungibu khangadra leita lairagi bharbu pugadra wakhalsu nongmata pothawna leiba phangdre. Numittu nungsasu khara hena sai mamasu makok ngawi haiduna phamungdagi haugadre. Laijana mangolda langchak chaktuna leiringai nupi amana ibema thabakta luptuna leiramba oibana kana lai haiba khangudre. Khonjal du tabada laija khangyeng yengthorai. Mangol churi makhada leptuna leiriba ibeni bu ubada ngaihak ngaktuna chap leptuna le. Ibeni nokmi tawduna amuka kaure. Ibema ima leibro. Laija pakhatboy kaiboy khumnai. Au lei ine kai leire somda kakhatpiro. Nakalda leiriba morado ibeni da piduna makhatare. Ine imadi masa khara sole adugi phamungda hiptuna pothari. Ai imabu haudok charukhigi. Haima ngamda boire. Haudok lurano adudi pothazarasanu. Hoi ine di kari thabaki itha thazadana. Ine se thongamgi phiroy amagi lakpani. Namaga susum wari ama saningdana changlakpani. Hoi ini. Aisune ada leibadai khulda toina lakpasu ngamdre. Amuk lakpada leiriba mayamse wari watai tawribani. Ine cha semjarake ngahak phambiramko. Yarani semuranu. Ai chak charakpada ngairi yumda sunganna handaba yaroi thabak yam lehawi. Hoi ini. Ibeni hek haibasu phajamandabra khanduna nakoinana khanghalage haina hairakpani. Luhongbasu kuiraroi adunane inese thabak khara chili. Laija wakhal tare ibenina ngasi laklibase kari maramgidamak laklibano haibado tapna khumlai. Hoi ini. Ine namaga wari ama sanagena changlakpani. Ine kai wari oirabano aingonda haiba yaba oiragadi haibiramu. Ai horen ima hogatlaga tamjage. Ibeni su saningliba wari duda satlai. Wari se nanga dum sara sumayabani. Nangna ine bulana lauroi hairabadi. Ine hekta haibiyo. Ai ine da lana laubu kaishu leiroi. Hoi. Ataigi nateda. Sum hawjikti ichasu anauba lambida chatkadawri. Aduna sum nakhoi aikhoi tungkoina loinaduna leiba yanaba inena khali. Ine haibiyu. Inena hainingbadi hawkiba nakhoina angang oiringaigi marido hawkraba wari ohenduna nangsu icha ibungosu nasa-nasagi oiba lambida chatpado inena pami. Inena hairibasida ichana kari khaliba. Wahangsigi paukhum laija pifam khangdre adubu hairi. Inena hairibado achumbani. Nachana maduda karisu yeningai leite. Inene ikai hangoidana hairabada hawjikti icha suluhongbagi wari loinarabanina karigumba matamda
ichana haiba indaba onduna nangi nakta amuk hana laklabasu ichaba loksinbiganu imung manung yanaduna haina singnaba loiraba matungsida karigumba imungi ijat chokpa yaba thabak tawraklabadi haina ine wakhal yamna wai hoi ine wafamse namago ina sanagena khanbani matang chadrabani na inena nangbo hekta hairabani hoi ine ai bhap tajare adugane nangsu nasakna to watpa amata leiba nate chahi sunahani aduna yum kai panduna mafam chana leinaba wakhal khallo nakhoina yum pandana leiba haibase mama mapa oibasingidi awaba amani aduga aigi icha angawbasisu wakhal langtaknaduna adum leiradra khanbada inedi wadaba ngamde laija khanghauda makhong makhut loina untabagum khang ing hek ingsilei masadu tawpham amasu khangje kari sukhumde sor sangna honduna tumin phamduna le ichana hairamdabadi yai adubu luhongbagi warise ngasi ngarangda sanaba nate kuina khangnaduna yanaduna leiraklabani aduna nakhoisu angang natre kaishu nataba angang oiringagi nungsiba amagidamak imung manunggi amata yengdabadi ine pamde ine na ngasi hairibase wakhal munna khalhaning kanadaba asada yumpham oiduna hingba wakhaldi inedi kalakte nipa singdi pangbani aikhoigi matau amada inakta changlakpani aikhoigi matau amada inakta gi laphan basungambani mase nupi oibi aikhoina khangpham thokpani laija thamoidu ikai nungsi yanare akanba wahaina mabu chaiduna ngangdrabasu phajaba wahaina maraldi leita michai fangli marau leiba ibenigi wangangduda aidi asumna haibani asumna khalli aina kanabasu inakta chingsinge khande haina ibenigi chinthakta khumduna wakatlude pukning su khangnung nungsirai chimbalna wahai ama hek hairubada panduna leiriba pirang marikto chinthakigani khangladuna kari sukhumda tumin phamlibani hoi adudi ine amu yaukinaba tawrage ko lam naga lapane pak hekta yaude ibeni na hogatnaba hotnabaduda masu hogatuna pakhatna hoi ine phare ine yaukragi ibeni na hek thokhibaga laija thingatuna leiramba mitlu pirangdo chentaragli makholdi thokta hik launa kapningba haibadu oiri mathanta warauba amaga loina na haijai nafamda yetki haina khankibasu leite aina kanagi thamoibasu chingsinge khankibasu leite lapkro inaktagi yamna lapna laikro amuk hanna ijilsina nangi namingsu palaroi namida phaunelaroi tawpham khangda kolda kakhatuna kapna phidu sari sum sarambadagi mathang loina ningsinglakduna kapningbana henmankhiduna makokna kolda suduna hik launa kaplari tanjaduda chinglembido foot phausilei laijana kolda makok suduna leirambaduda tumlabra khanduna haire laija kaino kol mathakta dum tumabo khonjalu tabada mamai mamit ipom yengthorai chinglembi oirambaduda hanna yengda phido amuk saba hokre mataududa chinglembi kari tawrabano khanduna changle kaino kaidawrage kaise tawde aduga namit pomiduna kaige kaise tawde laijagi wata sida chinglembi gyan taje laija nang kaidawrage se aingonda hayu da pathauga pau phauna bro kapida pathau palakpaduda khangsau sauningle aidi kaidawbagi maga pau phauna doiba aduga karigi kapiba magi maram natradi kapai hadrabo aduboba kaidawrage haiba kaise tawde nangsidi nathanda nangi haunabi wakhal mawal khanjelaga kapado soidana oiramgani adumai tawganu nungaiteko ai nangonda kaino mapigena lakpani chinglembi pairakliba bekto laijida pi se kaino damalang bazar da chatlu da pathau su unare hai aduda
ꯅꯪꯕꯨ ꯄꯤꯕꯤꯌꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯄꯣꯠ ꯈꯔ ꯄꯤꯔꯛꯄꯅꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯈꯨꯗꯣꯜꯅꯤ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯥꯏ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯑꯅꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯅꯥꯎ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯨꯔꯛꯀꯅꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯁꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯄꯜꯂꯛꯀꯅꯨ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯁꯨꯛ ꯁꯥꯎꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯗꯥ ꯄꯥꯊꯧꯅ ꯀꯔꯤ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯒꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯗ ꯂꯥꯏꯖ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯋꯥꯔꯧꯕꯅ ꯍꯦꯟꯃꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯑꯁꯥꯎꯕꯒꯤ ꯁꯛꯂꯣꯟꯁꯨ ꯄꯨꯔꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯣ ꯂꯨꯍꯣꯡꯒꯗꯕ ꯃꯇꯝ ꯂꯦꯞꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯊꯣꯛꯅꯗꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯋꯥꯐꯝꯗ ꯇꯥꯍꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯍꯤꯡꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯀꯜꯂꯛꯄ ꯂꯩꯕꯒꯤꯅꯣ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯧꯔꯕ ꯃꯥꯅ ꯏꯅꯥꯛ ꯅꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯏꯐꯝꯗ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯈꯤꯗꯕꯅꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯦ ꯑꯩ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯔꯣꯏ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯒꯦ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯣꯠꯂꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯈꯟꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯔꯤ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯛꯂꯕꯅꯣ ꯈꯟꯕꯗ ꯇꯥꯏꯅꯐꯝ ꯈꯪꯗ ꯂꯥꯏꯖ ꯋꯥꯔꯧꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯅꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯥ ꯂꯨꯍꯣꯡꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯣꯠꯂꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯅꯧꯕ ꯑꯁꯥ ꯑꯃ ꯁꯥꯒꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯤꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯣ ꯃꯃꯥꯏꯗꯣ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯄꯤꯗꯣ ꯃꯈꯨꯠ ꯃꯆꯥꯗꯨꯅ ꯇꯩꯊꯣꯛꯂꯤ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯂꯥꯏꯖ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯂꯣꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯣꯠꯄ ꯅꯠꯇꯦ ꯇꯟꯖꯥ ꯆꯥꯗꯕꯒꯤ ꯍꯥꯏꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯊꯝꯂꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥꯍꯟꯒꯦ ꯈꯟꯕꯒꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯂꯥꯏꯖ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯄꯟꯕꯤꯔꯛꯀꯅꯨ ꯃꯗꯨꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯂꯥꯏꯖ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯥꯟꯅꯗꯤ ꯂꯧꯒꯅꯨ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥꯐꯝꯁꯦ ꯂꯣꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯣꯠꯄ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯅꯇꯧꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯋꯥꯐꯝꯁꯦ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯇꯝꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯗꯥ ꯄꯥꯊꯧꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯎꯕ ꯐꯪꯏ ꯃꯁꯥꯅ ꯌꯥꯖꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯣꯏꯅꯔꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯃꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯊꯥꯖꯒꯅꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯌꯥꯝꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯦꯞꯇꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯕꯨ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯈꯟꯗꯣꯛꯄ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯂꯥꯏꯖ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯁꯨ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯋꯥ ꯉꯥꯛꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ ꯃꯥꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯄꯤꯒꯦ ꯍꯣꯠꯅꯕꯅꯤ ꯄꯥꯊꯧꯕꯨ ꯎꯅꯔꯨꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗꯗꯤ ꯂꯥꯏꯖ ꯑꯁꯨꯛ ꯋꯥꯔꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡꯁꯤꯗ ꯆꯤꯡꯅꯗꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤ ꯃꯊꯟꯇ ꯁꯨꯝ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧꯏ ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯃꯆꯥꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯗ ꯋꯥꯀꯠꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯃꯃꯥ ꯁꯈꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯖꯗꯕꯒꯨꯝ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯉꯝꯍꯧꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯈꯥꯡꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯕꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯃꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯐꯥꯎꯏ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯊꯦꯝꯅꯤꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯈꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯇꯦ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯨꯡꯑꯣꯏꯅꯔꯝꯂꯒ ꯊꯥꯡꯈꯤꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡꯗꯨꯃꯛ ꯃꯆꯥꯕꯨꯁꯨ ꯆꯠꯍꯟꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯆꯨꯞꯄ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯁꯈꯤ ꯇꯨꯝꯊꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗꯨ ꯏꯕꯦꯅꯤ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯆꯥ ꯄꯥꯊꯧꯕꯨ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯅꯕ ꯊꯦꯕꯗ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯉꯩ ꯄꯥꯊꯧ ꯐꯤꯡꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯃꯆꯥꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯅꯤ ꯂꯥꯞꯅ ꯎꯔꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯏꯃꯥ ꯆꯥꯛ ꯊꯤꯕꯤꯔꯒꯦ ꯄꯥꯊꯧ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯪꯂꯤꯕꯗꯣ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯨꯝꯂꯝꯗꯦ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯏꯁꯨꯛ ꯁꯨꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯀꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯊꯦꯕꯗꯤ ꯇꯤꯡꯉꯛ ꯇꯤꯡꯉꯛ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯏꯕꯦꯅꯤꯁꯨ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯕꯅꯣ ꯈꯜꯂꯤ ꯊꯦꯕꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯩ ꯅꯪ ꯇꯥꯃꯣꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯅꯕꯒ ꯌꯥꯎꯔꯖꯥꯠꯅꯣ ꯊꯦꯕꯁꯨ ꯏꯄꯪ ꯄꯪꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯑꯣꯐꯤꯁꯇ ꯆꯠꯂꯨꯕꯗꯗꯤ ꯅꯣꯔꯃꯦꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯛꯏ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯅꯤ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯀꯥ ꯇꯝꯅ ꯀꯥꯔꯛꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯏꯃꯥ ꯆꯥꯛ ꯊꯤꯕꯤꯔꯒꯦ ꯄꯥꯊꯧ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯃꯦꯠꯇꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎꯔꯣꯝꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ ꯍꯟꯗꯛꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯏ ꯈꯨꯝꯂꯛꯇꯦ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ
Mama Ibeni machagi manakta changsenduna amuksu hangjay. Kaidawrage nangbo nasangamdabro? Pathaw thamoy sokna mamada wakali. Ima, ngasidi na cha imada wahang amata hangjagi. Wakhal laybe aigi imani. Achumba paukhom bibiro. Pathawgi wahayduda Mama Ibeni ingak ngakri adubu machagi mihul khangba oibana taptharaga haire. Kai wano ne nangna aduklu na hairi dubo. Kaino hango hango. Ima, karigumba migi machaga nachaga khatnaramba taraba. Ima kanada chaigani. Migi machada chaigadra natraga nachabu oina warakadra. Ibeni wahangse oiramgani haiba sukhan khanjilude. Aduga karigi machana wahangse hanglaklibano haibasu thawoina luna khanjilude. Iyang yang na haire. Hey angauba adubu imana hojik amuk hainakidro. Phana migi machana chumlabasu lalabasu migi machado kamdawna ngangudawri. Chumgera langera ichada matung tawganu haidana singnaba ngangba tabani. Aduni ima. Aduga karigino nachana laluba amagidama migi mayumda chatlaga mabu imana ngangbiruriba. Machana thamoy shokna hairakliबado karigino haiba Mama Ibeni bhab tare. Nangbu kanana hairai. Imana migi yumda chatlaga mibu ngangi haibade. Masidi mama ama oina ichagi tungi lambida ayet apan leitanaba imana sengdokpani. Pathaw chongliba mihuldo phatharaga tapna hairai. Nachana thugai biramlaba migi machagi thamoido imagi ayet apan haiba wahaiduna magi maphamdadi asokpada thum thakpagum thoklamlani ima. Imana mabu chattuna ngangbibagi mahut nachada oina ngangbidriba karigino. Adugi oire nangna ngasi nama ingonda warongna ngangliba. Hey, aina kayarakno khulda maram leitradi chatlanu haibado nangdi tabro. Luhongadaba kuidraba nangna migi thongalduda ahing nongyai khangdaba makai lektuna leiribado ngawdi haiba yaribro. Mayamsi karigi nupiduna su khanglamoy. Mana khangba khangdaba kari mari leinagi ma. Hey, karigi leinaroy. Karigi khanglamoy. Sangaba numitta icha sinthabu kanano karino loina khangkhrabani. Adu oiradi masana khara hanjaba yadabro. Laijana ngasi handokhiba khongphamsidagi kaya hena handokhibano imana pamlibase. Imana pamlibase nachana ngauduna chatpaduro. Mama machado ngangkhatnaba hengalei. Pathawdi mapisu sinthari mikuptuda. Machagi wahaiduda Mama Ibeni di thabak phuri. Hare hare. Nama aina wabadi ichana udaba aduga karisu natabidugi maramna nang ngawba sungamdawrine. Nupidugi kari laibu changabano nangbo ha. Nupidugi wathoktagi natro ima icha chahi kaya kainakibado. Wathok chawbidugi wakhalda ngawraga nama aibo hatlo nang. Ima namabu wathok chawbini haibo wahidudi imagi chindagi palhaningde. Ima su nupini. Nupi amana nupi amagi awaba imana su khangpham thoktabra. Laijana kanada kari lalubagi pumnamak namabu yaningdribano. Aduga imana aigi luhongbagi wafamdo khangchingching sinaba hotnaribaduna nacha yaningde. Nacha buling otpa ngamloidaba phibamda leinaba imana sinbigano. Migi macha laisabidugi mangolda kaduna haijaba loiraba matungsida kari karamba atopa lambino nangna pamlibase. Phajai haidunasu ahingi singaraibu amuk hanna khungatuna laisangda katpadi imadi pamdene. Ima singaregi laibakti mapu mana sembani. Aduga mabu laisangda yauhange yauhanloi haibana aikhoigi wakhalni. Laimaida kenduna tadringai hekcha hobadi kamdauba. Madu oirabadi mabu laisangda pukhatpada mapu masu inthokpham thoktena. Imana na chabu wanaba kaksinbigano. Masi hairamlaga pathaw asawbana henman kheduna yumdagi phingna thokre. Khamnabaga nanghaude garido thauduna thokre. Mama Ibeni su makok paire machagi matausida.
ꯈꯔ ꯐꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯨꯕꯗꯨꯅ ꯑꯆꯥꯛꯄꯗ ꯘꯤ ꯍꯩꯕꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯗ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫